Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng đài RFA kơ tơlơi mơdah ruă ruê kơ ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă tŭ juă ngă sat ƀai kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Mă mơ̆ng arăng yap ñu hmâo tơlơi rŭng ƀơi anih kring Dak Lak, hmâo ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ hmâo nao pơnah tơ ñu ƀơi anih sang jơnum, sang mă bruă tơ ñu. Anŭn ñu dua boh trụ sở ñu anai lĕ, yua dah ñu yap mơnuih ta ñu kiăng pơrai ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ hiư̆m pă ñu tŭ mơnuih ta lĕ mơnuih soh sat, ñu yap mơnuih terrorist. Anŭn mơnuih terrorist anai lĕ hiư̆m pă lĕ, găl mơ̆ ƀơi luật tơlơi phiăn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh. Ñu lợi dụng ñu yua luật anŭn kah ñu dưi pơrai, dưi čăm piêng, dưi ngă sat ană čar kơmar ta, lu mơnuih ñu mă. Mơ̆ng anŭn lu mơnuih djai ñu mă taih Yuan pia tra tấn khác nhau. Lĕ ta pơnah mơ̆ng đang hma, kiaŏ rŭt tơkuai mơ̆ng ia, lĕ lŭm ta. Anŭn ñu lĕ anai chuyên gia Liên Hợp Quốc lên án Việt Nam vi phạm luật chống khủng bố đối với người Thượng ở Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơ mơ̆n lĕ ñu lĕ djơ̆ yơh kơ hơdră kơ ñu ngă, găl yơh kơ bruă ñu pơkra. Samơ̆ ñu ƀu ƀuh ôh, tơlơi anŭn ƀu găl ôh. Yua dah bruă anai lŏ ƀu djơ̆ bruă anai ôh, mơ̆ng kơ ñu pơnah anai yơh. Mơ̆ng tơ ñu nao lên án Hồ Đức Việt anai yơh. Nao lĕ ƀơi anih čar tač rơngiao. Samơ̆ čar tač rơngiao trả lời tơ ñu hiư̆m pă. Lĕ bruă anŭn ƀu găl, bruă mơnuih khủng bố tui ƀing lĕ ôh. Ƀuh yơh. Mi lĕ kơ tơ ñu. Mi lĕ tơ ñu lĕ, tơlơi anai ƀu djơ̆ bruă anai ôh, sui mơ̆ng thun 75. Anai lĕ krong dua djuai anai đôč. Ih ƀuh. Samơ̆ ñu khăng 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 tăm ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ mơnuih khủng bố yơh. Mơnuih Tây Nguyên. Ñu yap mơnuih khủng bố kah ñu dưi pơrai. Ih ƀuh yơh, ñu yap ngă ană ƀuôn sang ta Đêga ta. Ƀing nao pơ hma, čŭt sum ao brung. Ñu lĕ mơnuih khủng bố mơ̆n. Pơ ƀing arăng rơmô čŭt sum ao brung. Mă khủng bố ñu mă pơdjai tăm yơh. Lĕ ñu mă anai hiư̆m pă ñu hmâo mă đôč đač ôh, mă čăm piêng. Đa djai sang krư̆ mơnă yơh đa. Đa djai păng kah hma. Đa ƀuh bơnai čăm bơnai mơ̆ng đang pơk hma gơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa, găl mơ̆, ƀơi kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng lĕ met wa, rơkâo ih sem lăng pơñen, ƀuh pơklă, mơi brơi ih hmư̆ ƀiă tơlơi Yuan ruă ruê. Kơ kơnuk kơna Yuan anai ñu lợi dụng kơ bruă ñu yap chống khủng bố anai, kơ tơlơi luật khủng bố anai. Luật khủng bố anai lĕ ƀu djơ̆ arăng brơi tơ ñu tui hloi ñu kiăng ngă ôh. Luật khủng bố anai lĕ arăng tưm phara. Luật khủng bố lĕ dŏ čar anai nao blah čar adih arăng yap ñu khủng bố. Nao pơrai mơnuih lu mơnuih anŭn yap khủng bố. Pơ anai người dân đã bản địa lĕ người dân tại chỗ. Gơ̆ kơnơ̆ng tui rơduah hăng kơ tơlơi keh kăl lŏn ala kơ pô đôč. Samơ̆ lĕ kơ khủng bố. Lĕ pô djai anŭn mơsĕ mơ̆ ƀing Yuan ñu djai mơ̆ng miền Bắc adih, ƀu djơ̆ Yuan mơ̆ng anih tại chỗ anŭn ôh. Ih ƀuh mơ̆. Yua kơ mơnuih plŏn ala mơnuih pô phŭn pô lŏn lĕ ƀu hmâo ôh mơnuih djai mơ̆n anŭn. Pô mơ̆ng miền Bắc mơ̆ng Hà Nội adih anai djai pơ anŭn. Nah, ih ƀuh. Anŭn met wa ta lĕ ƀu găl ôh jơlan arăng hă, anŭn hă anai lĕ arăng lên án tơ ñu. Kơ bruă anai, anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă video rup ƀiă lŏn anai. Các chuyên gia độc lập về nhân quyền của Liên Hiệp Quốc hôm 28 tháng 8 ra thông cáo báo chí lên án chính phủ Việt Nam vì đã lạm dụng luật chống khủng bố để kết án khoảng 100 người Thượng hồi tháng 1 năm nay. Đây là phiên tòa lưu động công khai được mở sau vụ tấn công vào hai trụ sở chính quyền địa phương ở Đắk Lắk hồi tháng 6 năm 2023. Yua anŭn ih ƀuh laih, chuyên gia Liên Hợp Quốc arăng lên án Việt Nam vi phạm luật, lợi dụng luật khủng bố. Lăm ngày 11 tháng 6 2023. Anŭn tơlơi anai ñu dưi thoát mơ̆, tơlơi soh kơ ñu. Ñu dưi kra mơ̆, tơm kơ ñu mơdjai kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Anŭn lĕ, ta ƀuh ră anai lĕ Việt Nam, ñu ƀu hmâo nao tơlơi yap luật ñu yâo CPC ôh. Việt Nam arăng tơm ñu luật kơ tơlơi nao hăng tơlơi rai, nao hăng tơlơi điểm nóng tơ ñu yơh. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp met wa ah, kơ mơi hmâo ruă ruê lu wơ̆t laih arăng bật brơi đèn xanh ană ƀuôn sang Đêga ta nao brơi pơdah kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Tơdah ñu pơrai, tơdah ñu ngă. Laih dơ̆ng arăng či trŭn trực tiếp mă bruă, laih kiăng tơlơi phiăn keh kăl lŏn ala. Yua anŭn kơt lĕ, ñu yua tơlơi anŭn ñu kiăng ngă ih ƀuh ană dăm ană dra ta. Laih sang anŏ ta, ayŏng adơi met wa khua mduôn ta. Hiư̆m pă? Kơ nao pơ hma, kơ ƀu thâo bruă kơ čŭt sum ao mơ̆, sum ao brung, Yuan iâu, pơhiăp Yuan iâu, quần áo răng ri anŭn. Đa kơ nao čŏng lĕ. Đa kơ nao čoh hma kơ. Găn mă bơlian mă čăm kơ djai hơdip mơ̆. Đa klăk mơta. Đa čoh tơkai, đa čoh tơngan anai čăm. Yua kơ čŏt samơ̆ ao đôč. Ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ tơlơi ñu čăm hiư̆m pă ră anai ñu bồi thường mơ̆. Ƀu hmâo ôh. Anŭn tơlơi soh hlơi ngă anŭn. Anŭn tơdah ta soh hiư̆m pă. Ñu lĕ xử hmâo tơlơi prai anăm yơh. Pơdjai anăm yơh. Pui ñu ñu soh hlơi, hlơi ngă tơlơi ñu. Tui anŭn yơh, luật ană ƀôn sang ñu tơm tơlơi phiăn ta lĕ hăng ană tơ ñu, ta lĕ ƀu hmâo nua. Ta lĕ mơnuih jing pô phŭn pô lŏn, yua hơget ñu đối xử kơ ta tui anŭn. Anŭn ƀă anai brơi ih sem lăng mơ̆ kơ tơlơi video anai ƀă. Khiến chín người thiệt mạng. Trong thông cáo báo chí mới, báo cáo viên đặc biệt và các chuyên gia của Liên Hiệp Quốc nhận định, phản ứng của giới chức Việt Nam sau vụ tấn công năm 2023 dường như bao gồm cả việc bắt giữ người tùy tiện, khuyến khích dân chúng cảnh giác đối với nhóm người thiểu số để truy tìm những người bị tình nghi là những người Thượng bản xứ. Một số người bị bắt giữ đã bị tra tấn, bị đối xử tàn tệ hoặc bị trừng phạt bằng hình thức tạm giam, bao gồm cả việc ép cung. Một người bị tạm giữ là ông Y Bum Bun Giá đã chết. Ƀuh yơh. Anŭn anai sơkai anai lĕ, Y Bum Bun Giá anai lĕ, djai lĕ mơ̆, ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ, yua dah pih pang bruă ñu mă gơ̆, yăm yư gơ̆, čăm piêng gơ̆, djai yơh. Hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi anai. Tơbiă mơ̆ng tơlơi ñu kiăng prai ñu taih, tra ta tui hluai ñu kiăng ngă yơh, kiăng khai. Hiư̆m pă ta khai, lŏn ala kơ pô, hma pơdai kơ pô. Tơlơi hơdip kơ pô, sang anŏ kơ pô, kơ khai anŭn pă tơ. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ Yuan lĕ ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆ ñu ƀu thâo kơtŭn tơ mĕt wa. Tơlơi anai kơnơ̆ng nao tơlơi pơtuh tơ yơh. Anŭn mơ̆ dŏ ta kơ lĕ ñu hil pơmă yơh, kơ dŭm tơlơi mơ̆ mơdah. Ñu nač pơmă yơh dŭm mơ̆ ruă ruê. Ñu rŭng pơmă yơh dŭm tơlơi mơ̆ ur. Mơdah ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, leh pơdah ƀing tơlơi soh sat tơ ñu mă lŏn ala. Leh dơ̆ng mă krư̆ ayŏng adơi ta, leh dơ̆ng lŏm ta tơlơi soh sat tơ ñu mơ̆ mơdah pih pang. Anŭn anai ñu ngă lŏm nač tăm hiư̆m pă ñu rê prŭng pơ anih čar Thái Lan anai. Leh dơ̆ng prŭng truh pơ Mi kiăng mă klĕ, leh dơ̆ng kiăng krư̆, leh dơ̆ng kiăng lŏm ta tơlơi ngă sat. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ƀu găl ƀơi tơlơi phiăn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ôh. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni pih pang, brơi sem lăng ƀiă tơlơi video anai. Khi đang bị tạm giữ vào ngày 8 tháng 3 năm 2024 sau khi bị tra tấn. Theo các chuyên gia Liên Hiệp Quốc, phiên tòa lưu động thiếu vắng các cơ sở pháp lý và chịu ảnh hưởng chính trị, các chuyên gia nhận định và viết tiếp. Phiên tòa là công cụ được dùng để bôi xấu những người bị xét xử, thiếu vắng việc đánh giá trách nhiệm cá nhân. Thông cáo báo chí mới của các chuyên gia Liên Hiệp Quốc cũng lên án Việt Nam đã vô lý xếp tổ chức Người Thượng vì Công lý vào danh sách khủng bố. Một số người thuộc tổ chức này đã bị kết án vắng mặt trong phiên tòa lưu động hồi tháng 1 năm 2024. Trong thông cáo báo chí mới, các chuyên gia Liên Hiệp Quốc cũng đồng thời kêu gọi chính phủ Việt Nam phải chấm dứt việc nhắm mục tiêu vào những người Thượng tị nạn ở nước ngoài, bao gồm cả việc cưỡng bức hồi hương họ về từ Thái Lan. Tơlơi anŭn mơ̆ ta ƀuh, tơlơi hơdră kơ pih pang bruă arăng či trích tơ ñu leh dơ̆ng tơlơi ñu ngă bruă. Kiăng mă prai leh ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mă krư̆ hmâo 100 čô, ƀu hmâo tơlơi tơnal ôh, leh dơ̆ng dŭm djai anŭn lĕ arăng hmâo kơ ñu ka ƀu công khai ôh. Leh dơ̆ng ƀing dŏ čar rơngiao leh kiăng trục xuất glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Anŭn tơlơi anai ñu ngă hiư̆m pă lĕ tơlơi găl kơ ñu mĕt wa. Tơlơi anŭn yơh ñu kiăng giết tận gốc, tăm ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu sai lầm rất lớn ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua dah pih pang rơnŭk ta anai rơnŭk hăng tơlơi phiăn. Rơnŭk ta anai rơnŭk hăng tơlơi geh găl. Ƀu djơ̆ rơnŭk ta anai tui hluai ñu kiăng làm trâu bò nước anai chống nước khác ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm, hơpô sang ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn, hơpô plơi ñu khŏm hmâo khua ƀuôn. Anŭn kah arăng thâo mă bruă. Samơ̆ tơ ñu ñu kiăng tŭm klŭm ƀu hmâo pô hlơi ôh ngă khua ƀuôn, kăn ƀu hmâo pô hlơi lĕ pô sang anŭn, kơnơ̆ng ñu ih sang kơ pih pang. Ñu kiăng bá chủ, người Tây Nguyên bản địa, đăp yơh, ñu kơ pih pang yơh. Anŭn hiư̆m pă lĕ, arăng lăng găl mơ̆ ƀiă, arăng lăng tơlơi anŭn ƀu găl ƀơi anăp pul ƀuôn gŭm. Kăn djơ̆ ƀơi anăp ană tring Đêga ta lĕ mơ̆. Yua hơget lĕ, ñu mơ̆ng miền Bắc mơ̆ng Hà Nội dih, ñu trŭn pơ ta. Yua anŭn tơlơi djai ñu anai lĕ ñu rŭng pơmă yơh. Kơnơ̆ng tơpăn čô, ka ƀu lĕ ôh ană ƀôn sang ta ngă hơpran mơ̆ng gih kơdih dơ̆ng. Mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi thâo hlâo, ƀu djơ̆ mơi ƀu ƀuh hlâo mơi ƀuh. Yua či ƀai mơi ƀuh, mơi ƀuh mơ̆ng bruă kơ ñu ngă. Ană ƀôn sang ta hmâo mluk ôh ră anai. Anŭn kơ mơi ruă ruai lu wơ̆t leh, hă anai lĕ arăng tŭm amăng pran jua arăng dih. Arăng ƀuh, arăng hil, arăng nač, anai ka ƀu hmâo tơpul ƀuôn gŭm, leh dơ̆ng mă bruă ka ƀu pơtnen, pơtnen mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă, či lĕ ñu nao. Ñu pơmĭn kơnang kơ phao, kơnang kơ mơnuih ñu lu, kơnang dram gơnam sa ƀu djơ̆ anŭn. Ih Ih thâo lĕ ană ƀôn sang ta. Phao kăn hmâo, rơbŏk djă kăn djăp, sai huă ñăm ƀơ̆ng kuat lăm kăn hmâo. Hlơi kiăng ngă kơ ta? Hlơi ta kiăng ngă, hlơi kiăng ngă kơ ta? Samơ̆ tơ ñu, mơ̆ng miền Bắc ih ƀuh. Ñu trŭn pơ ta ñu lĕ ta prai dlê, prai dlê ih ƀuh ñu mơ̆n prai. Ñu lĕ ta phă rưng, ñu mơ̆n phă rưng. Ta hmâo mơ̆ dêh container, ta hmâo mơ̆ dêh CBD, ta hmâo mơ̆ anuă anai dih, ƀing ñu sel đôč yơh. Ta thâo mơ̆ sĭ pơtâo, lăng lĕ lŏn čar ta pơngư hmâo mơ̆ pô hlơi thâo sĭ tơlŏ pơtâo. Lăng ană ƀôn sang Đêga ta hmâo pô hlơi thâo sĭ kơyâo pă Trung Quốc dih. Ƀu hmâo tơ ñu sel đôč yơh. Yua anŭn ñu yua tơlơi soh anŭn lĕ ñu dưm ană ƀôn sang ta ƀu găl ôh. Ta pô lŏn ta pô hma ta pô ta hơdip mơ̆ng lŏn ala, ƀu djơ̆ ta hơdip mơ̆ng tơlơi čim lĕ ôh. Samơ̆ ră anai ñu kiăng prai djăp tăt pih pang tăm ñu ƀă ču. Tây Nguyên Trung Phần tăm ñu lĕ samơ̆ tơlơi anŭn thiệt hại kơ ñu rơlơn mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp sơrŭng prŏng ană ƀôn la plơi pla pơtuh dơ̆ng. Brơi ih sem lăng. Anŭn Jrai New Frame čih tơlơi dleh mơ̆ng mơtam mơtam đơ̆m anŭn. Ih sem lăng yơh tơlơi truh kơnuk kơna Yuan hăng ană ƀôn sang Đêga ta. Bơni ƀôn sang khăp ing. Ră anai Liên Hợp Quốc pơđĭ diñu hmâo tơlơi soh. Laih dơ̆ng lợi dụng luật ñu iâu khủng bố anai. Arăng dưm. Anai mrô sa yơh, ñu ngă kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, ta hruč tuč lĕ anai. Đưm đă rơhlâo ñu lợi dụng nhân quyền, laih lợi dụng tôn giáo, anŭn ră anai, ră anai ta tuč, tuč lĕ. Anŭn kơ ră anai ta pih pang bruă hơdră ta lăng kơ tơlơi arăng bật đèn xanh, arăng pơdah brơi tơlơi găl kơ ta ngă. Bơni ƀôn sang khăp ing.